Үтүө күнүнэн Маар олохтоохторо эфирга Маар ТВ. Байанай ыйыгар аналлаах куйаар ситиминэн ыытыллыбыт Айылҕалыын алтыһан Байанайтан бэриһиннэрэн диэн хаартыска күрэҕэр 19 үлэ киирдэ. Кыттааччылар ыыппыт үлэлэрэ Маар ТВ архыыбыгар киирэн историяҕа хаалар. Ол курдук кыайыылаахтарынан буоллулар Владислав Арылхан Андреевтар. Эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ! Олоҕу олоххо холонор булчукка Миммитэ соноҕос ыыппыта оноҕос Таайара дьылҕата эрэлэ бэйэтэ Түстүүрэ төлкөтө сирдиирэ төбөтө Сорсума булчукка байанай мичийэр Соргула солдьукка саргыта салайар Сорсума булчукка байанай мичийэр Байанай мичийэр Соргула солдьукка саргыта салайар Саргыта салайар Өбүгэ өтөҕүн хаардабыт табыллыа, Айыыны кытары алтыспыт сатаныа, Аалуокка алгыһын анаабыт дабайыа, Бар дьонун санаатын анаарбыт ол дайыа. Сорсуннаах булчукка байанай мичийэр, Соргулаах сурдьукка саргыта салайар. Сорсуннаах булчукка байанай мичийэр, Байанай мичийэр. Соргулаах сурдьукка саргыта салайар, Саргыта салайар. Барыда бу сиргэ айанньыт буолабыт, Хайа эрэ биир кэмҥэ кэлэммит ааһабыт. Булчут бол эр киһи булааччы талааччы, Айаммыт кэрчиги айааччы тутааччы. Сорсуна булчукка байанай мичийэр, Соргулаах суолдьукка саргыта салайар. Сорсуннаах булчукка байанай мичийэр, Байанай мичийэр. Сорсуннаах булчукка байанай мичийэр, Соргулаах суолдьукка саргыта салайар. Сорсуннаах булчукка байанай мичийэр, Байанай мичийэр. Соргулаах суолдьукка саргыта салайар, Саргыта салайар, Байанай. Бу сыл алтынньы ыйыгар куйаар ситиминэн ыытыллыбыт республиканскай «Синяя птица» театральнай коллективтар күрэхтэригэр Маар орто оскуолатын «Дьикти саас» драм-кружок оҕолоругар Саргылаана Федорова уонна Екатерина Михайлова Иван Гоголев «Кыталыктар кырдаллара» диэн мусукальнай испиктээкили туруоран «Надежда» номинацияны ыллылар уонна «Лучшая мужская роль» үчүгэй үөдүгү оруолун оонньообут Вадим Гуляев ылла. Киниэхэ президентскай елкаҕа барарыгар рекомендационнай сурук туттардылар. «Лучшая мужская роль второго плана» Михаил Охлопков ылла. Кини куһаҕан хочугур оруолу оонньообута. Эбээ холбуката рубриканы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бүгүн биһиги Васильевтар дьиэ кэргэттэригэр Ирина Ивановнаҕа уонна Ксенофонт Васильевич дьиэтигэр уһула кэллибит. Биһигини утары көрсөллөр дьиэлээх хаһаайын уонна хаһаайка Ирина Ивановна Васильева. Күндү ыалдьыттарбыт Валентина Васильевна, оҕобут, уолбут Ньургустан эһигини бүгүҥҥү күнүн үүммүтүнэн эҕэрдэлээн туран, ситиһиигит сиэтистин, үтүөҕүт үксээтин уонна туоххут барыта, баҕа санааҕыт барыта туоллун диэн туран, Кылаабынайа, доруобай буолуҥ, үрдүгүтүнэн үргүөр үргүбэтин, аллараннан аргыар аргыйбатын диэн ийэлии алҕаан тураммын эһигини сүөгэйдээх алаадьыннан айах туттаҕым буоллун. Чэ, Ньургустан Томинимиэ. Дьэ, махтал буоллун дьиэлээх хаһайкаҕа уонна хаһайыҥҥа. Онотон билигин уже былааннаммыппытын курдук по сценарию устан барабыт. Аҕабыт Ксенофонт Васильевич көҕүлээһининэн уонна кини өйөөһүнүнэн бу хас да сыл буолла биһиги бу үүнээйи олордуунан дьарыктаммыппыт. Бу эһиги иннигитигэр бу турар түөрт сыллааҕыта төрдүс сыла Черемуха. Кырыы баай Черемуханы Якутскайтан табаарыстарыттан даачалартан аҕалбыта. Онтуойбут буоллана бу улаатан эһиил хэбэккилэниэхтээхтэр. Оттон уонна буоллана бу хара кыталык диэн моонньоҕону эмиэ Якутскайтан эмиэ табаарыстарын даачаларыттан быппычкаан аҕалбыта үс сыллааҕыта. Онтойбут эмиэ бүгүн быйыл бу үүнэн тугун биэрдэ отонун биэрдэ, хапхара отонун. Ону иттэн бу Валентина Васильевна көрбүттэрэ, амсайбыттара. Онтон буоллаҕына, отон эһиил өссө элбэҕи биэриэ диэн эрэллээхпит. Уонна оттон тыа дьонун буоларбыт быһыытынан биһиги оттон оҕуруотунан дьарыктанабыт. Отон тыа дьоно барыта оттон моркуоп, хортуоппуй, бу биһиги оттон хаамый үүннэрэр аһыыр аспыт буолаллар. Онон ол моркуоп иҥин дьоннорго баар. Оттон быйыл буоллаҕына бу кэргэним Ксенофонт Васильевич дьэ бу аҥардас араскыыннан эрэ аҥардас араскыыннан этэ суох бу хортуоппуйу үүннэртээтэ Араскыын уган. Маны буоллаҕына хостоон көрбүппүт. Хостоон көрбүппүт эһэ, онтуойбут буоллаҕына, онтуойдарбыт буоллаҕына, бэс туоха бэс от ыйын иккис күнүгэр Илдьиҥҥэ туох куурусса хымыытын хаха этэ. Онон пока билигин билигин туох тааппыт. Дьонтон буоллаҕына дьэ быйыл бу Ксенофонт Васильевич бээтин идиэйэтинэн, бээтэ көрөн, харайан, дьэ эриэппэни үүннэрдибит. Оттон бу эриэппэ диэн тыл биһиэхэ ол санаан тыа умнуллубута иһин балачча буолла. А так буоллаҕына бу эриэппэ аан дойду үрдүнэн былыр-былыргыттан хаамый иккис килиэптэрин курдук даже хортуоппуйтан өссө инники маны аһылыкка туттар эбиттэр. Инньэ гынан буоллаҕына туох баар дьоннор барыта Голландия да буоллун, Франция, Германия да буоллуннар бу эриэппэни бурдук гынан эмиэ килиэпкэ оҥороллор эбит. Туох баар аһылыктарыгар барытыгар өскөтүн бу туох маннык дииллэр эбит ол норуоттар. Эриэппэ үүммэтэҕинэ норуот кытта хоргуйар дииллэр эбит. Онтон буоллаҕына уже биһи бэҕэ билэргит курдук Петр Первай Голландияттан хортуоска аҕалаатта аҕалбыттарын кэннэ дьэ хортуосканы кытта эмиэ тэҥҥэ бу эриэппэни үүннэрэллэр. Оттон нууча сиригэр буолан кэттим буолбат Россияҕа Петр Первай аҕалбыта Голландияттан. Оттон инньэ гынан иһин биир ол да үрдүнэн буоллаҕына бу эриэппэни нуучча норуота ырыаҕа ыллаан, остуоруйаҕа тыл номоҕор киллэрэннэр дьэ үрдээҕин убаастыыр астара буолар. Хылай баччаҕа элбэх олордоҕуттар. Бу быйыл хаҥа олоттубут. Быйыл хаҥа олорто. Манта икки суортаах. Ити бу суорда буоллаҕына. Бу Петровскай. Икки суорт. Биирэ Петровскай, биирэ Биирэ Петровскай диэн ити. А, бу Петровская бу. Гоннистар диэн. Гоннистар диэн. Ити маны буоллаҕына дьэ Ксенофонт Васильевич быйыл эмиэ үүннэрэригэр хиэмэтэ били кыра баайы буолла. Ону крахмалга сылаас ууга крахмал кутан баран онно хиэмэни таммалатан крахмалынан кутта. Инньэ гынан буоллаҕына бэйэлэригэр наһаа ыстыһа сылдьар буолбатахтар. Бу баар. Эриэппэттэн туһата диэн сүрдээх. Бу Гоннистар диэн. Эриэппэ туһатын кытта маны кыратык кэпсии түһүөм. Чакис Наполеон Васильевич эриэппэ туһунан эмиэ кэпсээтэ Васильевтар дьиэ кэргэттэригэр диэбитэ Валентина Васильевна онон эн эмиэ бастакы былааҥҥа киллэрдэ быһыылаах. Чэ кэпсээ туох туһалааҕын. Эриэппэ былыр-былыргаттан киһи доруобуйатыгар туһалааҕын билбиттэр эбит. Ол курдук Сүрэх ыарыытыгар, атеросклерозка, араковай опухоль буоларга улахан профилактическай свойстволаах эбит. Хаан баттааһыныгар уһун үйэлэнэргэ даже кытта улахан оруоллаах диэн этэллэр. Иммуннай система. Кырасаабыссалар оттон дьэ ол үрэйдэрин тириилэрин туһаналлар эбит. Кини суогунан хааһа оҥорон бараннар отуннахтарына эрэйдэрин массыыната барыта үтэ хаалар эбит. Ол-бу киһи тириитигэр үөскүүр куһаҕан хара туочукалар, ол-бу уҥунахтар үтэллэр эбит. Хапаал иһин барыта үтэр буолар эбиттэр. Уонна буоллаҕына биир хаамыы улахана киһи иммуннай систиэмэтин наһаа бөҕөргөтөр. Онон буоллаҕына бу ровно бу билиҥҥи ити ыарыы кэмигэр дьэ бу эриэппэ үрдээҕин туһалыыр диэн дьэ биһиги билэн эрэбит. Инньэ гынаммыт буоллаҕына биһиги аһыыр бу хаһан ас биэриэҕиттэн ыла аһылыкпытыгар бу эриэппэни сии сылдьабыт. Бу биирэ буоллаҕына бу Петровскай диэн арҕас өҥнөөх буолар эбит. Онон киһи хүбэбит. Онтон бу биирэ буоллаҕына маҥан өҥнөөх буолар. Амтаннара кытта тус-туһунан буолуо. Уонна төкүнүк бу. Төкүнүк буолар эбит. Оттон бу дьиҥэр буола эриэппэ буоллаҕына туох турнепис диэни билэҕит буолбат да урут эмиэ турнепис баар боҕо буолааччы ону обычно в основном сүөһэгэ иһитээччилэр оттон буоллана бу эриэппэлэр буола столовай диэннэр ону биһиги олордубуппут оказывается буоллана турнепис буоллаҕына туох эбитий эриэппэ биир көрүҥ эбит диэн этэ да Кормовой эриэппэ. Кормовой Бу буоллаҕына столовай диэн, бу биһиэнэ столовой, столовай диэн пищевой аһылыкка туттуллар. Бу таһынан буола кормовой диэн үөһүгэ иитэллэр эмиэ баар эбиттэр. Уу, бачча элбэҕи бу хайдах гыраньыы гынаады Билбэтим ото дьоннор бутуотуҥ этэлиэх. Дьэ, билэр билбэт дьоннор бута буоллуннар, буолбатыннар, баҕардыннар, баҕарбатыннар. Агитациялыы, агитациялыы биэртэлиэхпит уонна эмиэ хакас боҕо итини истэннэр наһаа туһатын уонна оҕо эрдэҕинээҕи хаамый аһылыкпыт бу этэ диэннэр дьоннор бары үөрэллэр-көтөллөр. Мир нуучалар этэллэрин курдук иккис килиэп курдук холобур ити бу хортуосканы кытта тэҥник туталлар эбит. Хортуосканы бу холобур эһи мантан бааһынаҕытыттан төһө куул хортуосканы ылаҕытый? Биһи кууллаабаппыт утары биэдэрэннэн таскайдаан кээһэбит. Тахсаана биллибэт. Биллибэт. Ата быйыл үйдэ хайдах дии саныыгытый? Отто. Отто. Уу кутабыт уонна биһиэхэ хас даҕаны сорт хортуоска баар Голландия сорда диэн баар уонна кыһыл хортуоска баар уонна Бессонов киэнэ баар Хунтаартан аҕалбыта. Өлүөхүмэ киэнэ баар. Өлүөхүмэ киэнэ Ол баар. араастара хайдах бэйэт араараҕытый? Холобур, хиэмэ хортуоскатыгар игин хайдах Сара олох барыта чыҥхатыннар бэйэлэрэ тус-туһунан ол Тус-туһунан бастакы амтаннар. кирээдэ ити кыһыл Голландия. Ити улахан баҕайы уктааҕын бөдөҥ-хадаҥ олох араскыытыттан кытта аҕалынар. Тус-туста олордор. Онтон ити бэтэрээ арыы кыччыгый буолан баран ити күөх өҥнөөх Голландия. Ол кэнниттэн аны кыһыл хортуоска кэллэ. Былыр-былыргаттан дьэбээбит олордор Олох арааран хортуоскабыт. олордуллар эбит. Онтон бу төрдүс кирээдэбитигэр бастаан маҥан хортуоска. Онтон ити били Кыһыл Голландия кэлэр, онтон Бөссүөн кэлэр, онтон бэмиэ Голландия кэллэ, онтон ити туохпут барда. Били күөх Голландиябыт барда. Оттон бикки бэтэрээҥи буоллаҕына үлүбээй, наборнай. Били хортуоска кыраларын олордубут. Уонна ити били арассааданнан олордубуттара эмиэ онно бааллар. Онно ити билиҥҥи хаамый ити туохпут диэн ити аҥардас маҕан араскыыннан араскыыннан эрэ. Хортуоскабытын олордон бүтэрэн бараммыт, оҥкутахтан били хортуоска таһаарабыт буоллаҕа дии. Ол онно араскыылардаах илистээҥин. Ол ону ыламмыт олордон каашпыппыт. Боруобалаары. Ол диэки хаамый бүтэһиккэ от ыйыгар олох олордубуппут. Ол үрдүнэн хиппит. Аа, уже хитиһэн эрэллэр. Онтон итарийбэттэх турааччы буоллаҕына, бэс ыйын сүүрбэтин диэки олордубуппут. Ити турааччыбытын буоллаҕына, бэс ыйын ортотугар олордубуппут. Онтубут бары Дьэ уже хитиспиттэр. Хитиспиттэр билигин Онтон аны помидор Дьэ быйылгы быйыл эмиэ ити папабыт Ксенофон Васильевич көҕүлээһининэн помидорбутун барытын бу таһыдьа таһаарда. Дьэ бу барытын бэйэтэ көрөн, истэн, баайталаан Боҕотуруар таата дэлби бэйэтэ кыһыл боҕо буолбуттара, миэстэтигэр кытарбыттара, онтон били тымныы түһэр диэбиттэригэр буоллаҕына ити киллэттээбиппит. Эмиэ бу манна суортара ханныктар этилэрий? Оо, араас быһыылаах. Бу буола морковнай диэн баар. Уонна буоллаҕына ити били Түргэнник үүнэр скороспелкалар скороспелкалар буоллар. Бу аналлаах таһырдьа олордорго. Теплица буолбатах, открытый грунт диэн. Белый налив диэннэр бааллар. Дьэ уонна эмиэ быйыл эмиэ папа көҕүлээһининэн урут хөбүөкүлэни тойон олордооччубут суох. Быйыл эмиэ бу хөбүөкүлэ боҕуну олордо сылдьар эмиэ. Хойут олордубута эмиэ тибили крахмалынан түһэрэн. Бу кытаран бу турар, бээтитэн кытаран бу турбуттара, элбэхтэр этэ, оны ити дьиэ киллэттэн кээсиппит. Бөлүүн минус икки буолбут, ол онно ити үлүйбүттэр. Көрү бу Бөһү хотторбут. Өлүһүн ити үөһэ Помидорбут эмиэ хотторбут. Хаарыйбыт, көрү бу үөһэ хаарыйбыт. Бөлүүн ону биһиги хабыччаҥа билигин таххаммыт өйдөөн көрдүбүт. Бу хоттуоскабыт эмиэ. Хаарыйбыт. Хаарыйтарбыттар. Үрдүн хаарыйбыт. Өлүһүн тымныы буолан быһыылаах. Дьэрэ, онтон бу үбүклэһэр тиийэн кэллибит. Бу Бүөкүлэни эмиэ ити эппитим курдук ити хаҥа ньыманнан эбит. Крахмалга кутан, итиини ити ууга крахмал буккуйар этэ уонна буоллааны онно дэлби хиэмэтин кутан баран буккуйар уонна буоллааны кувшинынан дьэ түһэрэр. Онтуойуҥ арыы үчүгэй буолбат да көннөрү илиинэн. Арыы Быйыл оннук ньыманнан туохтуу Олох сылдьар. сонун Олордуу ньыманнан сылдьар. олордубут эбит. Олордуу сылдьар ээ. Бэйэтэ оттон дьоннорго кэпсээтэхпит, көрдөрдөхпүтүнэ илиитэ үчүгэй эбит Ксенофон Васильевич дииллэр. Биэрибит иккис түһүмэҕэр биһиги саха төрүт аһылын туһунан манна биһиги бу Васильевтар дьиэ кэргэттэригэр хайдах бэринэн тэринэн олороллорун уонна кинилэр аска-үөлгэ айылҕаттан тугу астаан уонна бу олордубут үүнээйилэриттэн эмиэ холобур тугу кэнсиэрбэлииллэрин, астыылларын-үөллүүллэрин сиһилии Ирина Ивановна кэпсиэҕэ. Чэ, барыан этиллибитин курдук бу эриэппэ саха норуотун улахан хоргуйуутуттан, хоргуйууттан, быстыыттан быыһаабыт биир сүрүн аһылык буолар. Инньэ диэн тураммын буола холобур манна ити кэпсэттэххэ, сэрии кэннинээҕи оҕолор үксүлэрэ дьоо бу биһиги эриэппэ хааһыннан улааппыт оҕолор буолабыт. Онон эриэппэни алдьархай улаханнык убаастыыбыт диир дьоннор элбэхтэр. Оттон билигин буоллаҕына эриэппэ төһө даҕаны инники биһиэхэ ча иккис туохха миэстэҕэ хортуоска кэнтэн түспүтүн да иһин иһин биир холобур эриэппэни сэбиэскэй былаас саҕана холкуостарга үрдээҕин үүннэрэр буолбуттара. Онтон бу кэлин тоҕо эрэ ас элбээн, оҕуруот аһа өлгөмнүк үүнэр буолан бу эриэппэни улам эриэппэ умнууга баран эрэр. Ол да гыннар буоллаҕына, оттон тибилиэг баарын эппиппит курдук биһиги бу быйыл Ксенофонт Васильевич оттон эппитинэн, кини көҕүлээһининэн, кини идеятынан, кини көрөн-харайан бу эриэппэни эмиэ оттон кини былыргы диэбиккэ дылы былыргы оҕо буоларбыт быһыытынан төрүт аспытын аһаатахпытына сатаныыһы. Сүрдээх битэмииннээх, сүрдээх наадалаах, билиҥҥи ыарахан ыарыы да кэмигэр бу иммуннай систиэмэни алдьархайдаах ханнык даҕаны эмтээҕэр алдьархайын бөҕөргөтөр диэн былырыыҥҥыттан ону үөрэтэн билэн көрөн ити хаалаатыбыт. Ити этэллэрин курдук интернеккэ гынаппиттэрин курдук осынан былыр-былыргыттан эриэппэни буһаран даҕаны, ыһаарылаан даҕаны уонна илитэн даҕаны араас астаан оҥороллор эбит. Даже хатаран баран бурдук гынан эмиэ эриэппэ алаадьытын, эриэппэ килиэбин оҥороллор эбит. Мин бүгүн эһиэхэ бу эриэппэттэн түргэн соҕустук, оннуттан биһиги бары сөбүлүүр пүрүөбүтүн оҥорооруппун баҕарабын. Бу манна буоллаҕына, бу хортуоска манна эбиһээт, бу манна бу хортуоска төгүрүктүү буһарыллыбыта. Петровская эриэппэ диибин. Бу буоллаҕына, бу Петровская эриэппэбит быһыдьар биирэ буккуллан хаалла. Оттон буоллаҕына, бу буоллаҕына, бу буоллаҕына Петровская эриэппэ бу араҕаһа. Араҕаһа. Уонна дьэ манна эбии бу дьэ бэйэбит Ха Николаевна эбии үөрэ-көтө астыыбыт оттон бу бэйэбит оҕуруоппутуттан. Инньэ гынан буоллаҕына отойун сүрдээҕин үөрэн туран астынан тураммыт Дьэ, манна бу астыыбыт. Моркуоптаан үүнэ сатаабыт эбит. Бу хаамай кыра моркуоба бачча Оннуттан маны аһа бу бу маны билигин үттү Пүрүө оҥоробут. Оттон пүрүө оҥоробут. Манна буоллаана бу пүрүө бу бу эриэппэтээҕэр даҕаны уонна хотуоскатааҕар даҕаны бу моркуоп уһуннук буһар эбит. Бу ньылбы барыаҕар дылы. Мүнүүтэннэн көрдөххө. Инньэ гынан буоллаҕына бу Таҥнары моркуоп түргэнник Оо, модьо билигин отон мин ити туохтаан бэлиэтээн көрдүм. Инньэ гынан мин буола бириэмэтин, инньэ гынан түргэнник эриэппэ буһар. Онтон бу хаҥа хортуоска буолан бу хортуоска буста, онтон буоллана дьэ бу моркуоп. Аны бу манна буоллаҕына билигин бу бээбит эмиэ быйыл өрүскэ бараммыт эмиэ туохтаатыбыт. Дэлби индьиһин-яхнаата уонна манна буоллаҕына ордук мас арыытын кутуллар үчүгэй. Мас арыытын кутабыт. Уонна лууктаатыбыт. Отон аны луукка былыр-былыргыттан бу маарга олорбут буолан үүнэр эбит. Инньэ гына бу Ксенофонт Васильевич сүрдээх түргэнник илиитэ элэгэлдьийэр. Мин буола биһиэхэ Мархаҕа хаһан даҕаны бу үүнэр луугу көрбөт этим, сиргэ үүнэр луугу. Инньэ гынан буоллаҕына дьэ мин нэһиилэ бile от быыһыттан арааран, нэһиилэ арааран Сир луугуттан атына диэн ордук уохтаах буолар эбит. Батун луугун киэнэ Бу буоллаҕына батун лууга бу аха бу буоллаҕына сир лууга. Сир лууга. Бу хүрдээх күүстээх уонна хүрдээх туохтаах буолар. Ити туһунан эмиэ билигин хүбэҕэ кэпсиэҕим хайдах туустанарга. Ону ити эрдэтэн кээспэппин. Буотту буолбат. Үрдээҕин тулуйар эбит. Хранение, хранение гынарга ордук үчүгэй. Инньэ гынан Манна дьэ хортуоската элбэх буолар да? Манна, манна в основном чэбээн хөбүлүүргүнэн эн ордук эриэппэ тугун вкуһун, ароматын биэриэххин баҕарар буоллаххына туохтуугун эриэппэтин гынаан диэн буоллаана бүгүн эһигини оттон били хаҥа дьоннор буоларгыт быһыытынан тэҥ-тэҥэ гынным. Моркуобун арыы элбэтэ түстүм. Ириэппэ уонна По вкусу бэйэҥ төһө хайдах сөбүлүүргүнэн. Аны туохтуун. Уонна хир лууга. Бүттэ уонна мен атыны тугу даҕаны туохтаабаппын. Дьонун баһаалыста манна. Мантан билигин амсайахта кэлин амсайах. Аха, хэттэтинне. Антон буоллаҕына аны бу эриэппэбин буоллаҕына аны халаат гынан оҥорор буоллум. Наһаа үрдээх үчүгэй мин бу санаан киһиэттэн били былыр-былыргыттан биһиги эмиэ кыра сылдьаммыт эриэппэннэн эриэппэ үүннэрэр буолааччылар дьоннорум онно буоллаҕына уонна холгуос эмиэ онно биһиги оттон үлэлээччибит онно сылдьааччыбыт эриэппэни отойун үрдээҕин убаастыыбыт. Ол аата эриэппэттэн биир бүлүүдэ Эриэппэ оҥоһулунна. биир бүлүүдэ бу пюре оҥоһулунна. Онтон билигин Онтон аны салаат. билигин салааппын оҥоробун. Отон бу хул курдук манна бу улахан иһиккэ. Бу моркуоп э, бу э, бэйэтэ үүнэн эмиэ ити Ксенофон Васильевич э, бутуга э, Помидора ити кини үүнэрбитигэр бээтигэр туран эрэн буспута. Уонна бу моркуоппут баар. Маны холен бу бээтин манна гынным. Манна киирэр буоллаҕына манна дьэ бу эриэппэ ээ ложкалаахпын аха. Эриэппэбин эмиэ кутабын. Маны эриэппэни буоллаана соломканан да кутуохха сөп, квадрат да гынан кутуохха гыныахха сөп. Билигин буолан дьэ овоща резка диэн наһаа үчүгэй билигин ити тугу атыылаатылар дии. Илииннэн ньиһийэ олорбоккун, овоща резканан оҥорор диэн үчүгэй буолар эбит. Онон бүгүн буоллаҕына ол били бэйэҥ илиигинэн тутан, бэйэҥ ис сүрэххиттэн, бэйэҥ үүннэрбит аһыҥ, онон туга барыта сылааһа, итиитэ, барыта сүрэҕиҥ киэнэ тиийдин, минньигэс буоллун диэн бу барытын дьэ илиигинэн оҥорбутум. Вот. Манна буоллаҕына оттон эмиэ бу теплицэҕэ теплицэбитигэр эмиэ то оҕурсуулаахпыт то дьоннор бары оҕурсууга билигин хонун буолбата оҕурсууну үүннэрбэт киһи диэн манна суох быһыылаах бары оҕурсууннан вот онтон буоллаҕына дьэ бу эмиэ бээбит оҕурсуубут мин бүгүн били уутан аһаа сүүрбэтин диэмин кружочкам гынным удобнай буоллун диэмин көрөргө даҕаны Оҕурсууну Валентина Васильевна миэхэ кэлэн мастер-класс биэрэн оҕурсууну үүннэр ээ туохтаппыта оҕурсууга үөрэппитэ. Туустуур этим буолан баран оттон мин ону умнан кээспитим билигин уже санаатым. Онтон бу луукпун репчатай лук оттон маҕаһыын киэнэ. Уонна туус кутаҕын. Уонна буоллаҕына бу билигин буоллаҕына быйыл биһиги ити кийииппитинээн кэлэн салаат диэни үүннэрдэ туохтаан биэрдэ үөрэтэн биэрдэ. Бу салаат эмиэ наһаа сүрдээх туһалаах диэн. Инньэ гынан буоллаҕына эмиэ бу бэйэбит туохпут Бэйэм оҕуруоппуттан бу салаат ону ити кран курдукка краҥҥа туохтан ууга хайҕаан ылаҕын. Уонна буоллаҕына бу эмиэ оттон бу укроп киһи бар билигин укроба суох. Эмиэ манныктан укробу бары билэбит. Туустаан даҕаны хаһаанабыт, хатаран да хаһаанабыт. Уонна эмиэ манна аны буоллаҕына ити манныктарга буоллаҕына баарын этиэҕим кэлин сүбэбэр эмиэ туох наада манна бу Кэмпэндээйи тууһун пищевойдан Кэмпэндээйи специально атыыланар дии бу Бөдөҥ туустар. Бөдөҥ туустар уонна манна эмиэ кыра соҕустук кутаан сүрдээх туохтаах уохтаах Уонна эмиэ минтэн майонез да кутуохха сөп. Ол гынан баран бу ордук туохха эриэппэлээх буоллахха, ордук кини аромата, кини амтана бэриллэрэ наадатыгар бу растительнай арыы кутуохха наада эбит. Мин маны майонезтаан эмиэ көрбүтүм. Ол гынан бараммын бу Арыынан ордук. Аха, мантан туохтарбын ордорбутум. Уонна эмиэ бу луук куттум. Аны манна күөх луук эмиэ кутуохха эбит. Бэйэбит эмиэ луук үүннэрэн турабыт. Ол лууктаны эмиэ кутуохха сөп этэ. Буоллана ити туохтуун таарыйабын ити сир луугун эмиэ. Бу сүрдээх баҕайы приятнай баҕайы туох тахсан кэллэ. Уонна бэйэҥ киэнэ инньэ гынан буоллаҕына ордук өссө үчүгэй хайдах эрэ үөрэ-көтө астыгын барын куттум этэ да манна кута иликпинэ эмиэ на вкус на свой вкус туустуоххун баҕарар буоллаҕына элбэх уу буккуйан ылаҕын Вот бу только ити этиллэр бу ити луугу кытта тэҥ курдук буолан баран эриэппэҥ баар. Ирэппэттэн холобур балта бүлүүдэ араас бүлүүдэ оҥороллор диир буоллахына эн бүгүн биһиэхэ икки арааһы Онон биир арааһа буоллаҕына бастакы арааһа хиикэйдии кырбаан баран хиикэйдии хиигин. Оҕолорун хиэн улааттахпыт кытта. Вот биир бу хака төрүт аһыгар боруоста үүннэрэллэр. Вот. Итинник. Онтон булана билигин аны туохпун кэпсиибин күбэбин үүтү күбэ диэн оттон мин дьиҥэр отойун наһаа да улаханнык да оҕуруотчу тиҥин буолбатахпын мин общественникпын үлэбэр үлэҕэ уонна общественнай үлэҕэ ордук элбэх бириэмэбин баччааҥҥы дылы ыытан кэлбитим уонна кыра эрдэхпиттэн уопсанан дьиэ үлэтигэр буолбакка эрээри дьиэ ис дьиэ тас үлэтигэр мин элбэхтик эриллэн, иитиллэн, онно аҕабын кытта тэҥҥэ сылдьаммын улааппытым. От охсон диэн, мас, мас хайытан диэн, муус таһан диэн, муус ылар диэн, от тиэйэн диэн. Балтым Полина кини дьиэ ис үлэтигэр ордук үлэлиир буолааччы. Онтон билигин оттон бу биһиги мин сааһыран дьонтон уоппут ыра ылан бу биһиги бу эбээлэрбитигэр сылдьаммыт арааска бары үөрэннибит. Быйыл буолан Валентина Васильевна аны бу дьэ астанарга ити үөрэтэлии сылдьар хайдах тустуурга уонна дьуу манна кэлэргэ осынан Валентина Васильевна ити умнуом иннэ өссө махталбын тириэрдэбин бу биһиги бэйэбит туох баар кыахпытын һин киһи да мин даҕаны һин ассыахпын сөбүбүтэ һин ону-маны ырысыап көрдөөн булан бу минньигэс аһы ассыахха сөбүбүт баҕа киһи баҕата санаатын ууруон эрэ наада эбит Дьэ билигин инньэ гынан баранан дьэ үүтүк хүбэбэр дьэ улахан хүбэ да буолбатарыттан мин манныгы бэйэм бу уйулҕа учуутала буоларым быһыытынан ханнык баарар киһи күн аайы биһиги стрессовай ситуацияҕа сүрдээҕин сылдьарбыт. Билиҥҥи олох хаамый биир туох баар араас ыарыы, араас барыта бу стрессовай ситуацияттан сылтанан тахсар уонна киһи бэйэтин санаатыттан Санааҕа ылларааһыныттан, мунчаарыытыттан, депрессияҕа, стресскэ киирэн баран депрессияҕа киирээһиниттэн араас быһылааннар бары тахсаллар. Ол онно бу хаамыы туох баҕайы тугу сүбэлээри гынабын лимон. Билигин буоллаҕына бу лимон биир өттө буоллаҕына өссө ароматерапияҕа бу кини сыта быһаҕым суох эбит дии чыпспатым дии Кини сыта барыта бу киһиэхэ кини сүрэҕэр-быарыгар, өйүгэр-санаатыгар, мэйиитигэр тиийэр сүрдээх үчүгэй, үчүгэй сыттаах буолар эбит эбит аромата. Бу аромата буоллаҕына кинини уоскутар, киһи стрессовай ситуациятыттан таһаарарга, ити эппиккин курдук туох баар мунчаарар, һылайар кэмҥэ, ньиэрбинэйдиир кэмҥэ бу лимон алдьархайын туһалаах эбит арааһынан барытын тутталлар. Мин буоллаҕына билигин манныгы туттарбын, сүбэлиибин. Бу маны лимону түөрт гына быһыллар. Уонна буоллаҕына, ону билигинчэ үрдүгэр буоллаҕына уонна туус таммалатаҕын уонна киэһэ утуйаргар оронуҥ баһыгар ону ууран кээһэҕин. Уонна дьэ кини сытынан, кини ароматынан эн утуйаҕын, сарсыарда төбөҥ ыарыыта муох буолар, ылайбытыҥ, ханархаабытыҥ манна куох сүтэр. Инньэ гынан бу лимону ароматерапияҕа сытынан эмтээһиҥҥэ алдьархайын киэҥник тутталлар. Ону сүбэлиэм этэ. Бу алдьархай боростой, но эфигэ сүрдээҕин боруобалыыргытыгар. Наһаа сүрдээх үчүгэй айылҕалаах, ол санаан бу сиргэ саха сирбитигэр олоробут. Айылҕа оҕолорбут буоларбыт быһыытынан биһиги айылҕа тугу бэссэрин, туох баарын барытын ыламмыт туһаҕа таһаарынабыт, бэйэбитигэр бэйэбит олохпут уһууругар. Доруобуйабыт тупсарыгар бары туох баар кыалларынан барытынан отунан, маһынан бары туттабыт дии. Оттон мин буоллаҕына бу улаханнык отунан иҥин улаханнык дьарыктана иликпин. Бу бабушкаларга киириэхпиттэн ыла иһин интириэһиргээн, иһин оннук маннык ити отторго иҥин наадыйар буолан олору интириэһим тохтоон тохтуу сылдьар. Бу буоллаҕына билигин сир сир аһыттан. Биһиги ордук бу малинаны папабыт тыныын сылдьан хомуйабыт. Кини үрдээҕин дьаныһан туран үрдээҕин малинаны ылгыырын сөбүлүүр. Но билигин киһи бары малинаны дьэ билэр. Ол гынан мин быйыл үөрэнним туохха диэтэхпинэ, бу малинаны буһарарга уонна сир аһын буһарарга наһаа элбэх пена тахсар. Ону букуйа турдан күүгэн тахсар аха. Ол ону дьэ ылаһатааҥын дьэ луосканнан хамыйаҕынан күнүҥ онно барар. Ол сыдьан арыт эмиэ хаахтатан да кээһиэххин сөп буолбат да. Онон билигин мин сүбэлиэм этэ биир ньыманы буллум. Бу оргуйарын оттоло оргуйарын күүгэн тахсыан иннинэ сливочная сливочнай арыыны кутуллар, ынах арыытын кутуллар. Ол кутаҕын уонна буккуйаҕын биир даҕаны күүгэн тахсыбат. Ол ньыманы буламмын мин бу малинабын он буотту буотту да буолбат да быйыл туохтуу иликпин это диэтэхинэ буотту буолбата буолуо биһиги буола былыр былыргыттан билэбит дии кэнсиэрбэлээн бараммыт үөһэ өттүгэр ынах арыытын уулларан кутабыт буолбат да ол курдук эмиэ свойстволаах эбит бу күүгэни отойун таһаарбат Вот ону сүбэлиибин, оннук гыната просто бириэмэ буоҕунан аһа ылар буолааччы. Онтон буоллаҕына аны бу моонньоҕон. Мин быйыл буоллаҕына бу дьэ моонньоҕону туохха эрийэн буҕо блендердээн дуу, комбайннаан дуу гынааччыбыт дэлби милитэн-милитэн туох даҕаны моонньоҕон өҥө даҕаны, туга даҕаны били быһыыта таһаата да суох буолар. Быйыл буоллаҕына дьэ мин туохха даҕаны ханна даҕаны эрийбэтим бу варенье желе диэни оҥордум. Ютубтан көрөн. Бу Ютубтан көрөммүн оҥордум. Ютубка тойон Ютуб диэн наһаа үрдээх үчүгэй эбит. Тугу барытын эттиҥ даҕаны били аптаах курдук киһи курдук барытын баар гынар. Били аптаах скатер курдук. Бу ону буоллаҕына бу маны моонньоҕоммун буоллаҕына Бу моонньоҕоммор буолана быйыл уратыта уратыта диэн ити дьиэм таһыгар хара моонньоҕон хара кыталык диэн моонньоҕоннууттан биир кыра кружканы ылҕаатым. Ол онтуойбун эптим манна. Уонна бу дьиэм таһыгар ити кырыы баҕайы үүнэн тураннар моонньоҕоннор эмиэ бааллар ээ. Олор буолла кырабыт диэбэтилэр эмиэ биирдии гиникли ытыс моонньоҕону үрдээҕин биэрдилэр. Онтуойум буоллаҕына били быйыл биэрэр хаастара уонна хаас иҥин ити уу кутаһыдьыыппыт. Ол иһин эмиэ уута тиийэн эмиэ үөрэн-көтөн ити бэристэ. Инньэ гынаммын буолар бу маны холобур хаакыр бу жилеҕа аҕыйах барар эбит. Дьэ билигин моонньоҕоҥҥо эбиһэ чэ биир-бииргэ или моонньоҕон уонна балтараа хаакыр гынааччылар. Мин буолана быйыл холобур манна 12 ыстакаанчик чэ маннаар кыра ыстакаанчик 12 туох ыстакаан моонньоҕон уонна онно алта эрэ эмиэ алта алта эрэ туох куттум хаахар куттум онтон буллаҕына все-таки бастаан буллаҕына эбиһээт мантыгын һууйан иҥин билэхит һууйан кутабыт уонна буллаҕына икки стакан уу кутуллар Онтойгун былаана уокка уураҕын уонна 12, 15 мүнүүтэ оргутан. Хаакыра да суох, туоҕа да суох бастаан оргутаан. Мин оннук биллим урут оннук гынааччым уо хаакырын дьэ бастаан маннык кута-кутабын туохтааччым, буккуйааччым. Быйыл буоллаҕына бу маннык оргуттум, онтон хаакырбын куттум. Онтон буоллаҕына эмиэ 15 мүнүүтэ оргутабын. 15 мүнүүтэ көннөрү оргуйар, ол онно эмиэ күүгэннэрэр, күүгэннирбэтин диэммин эмиэ ынахарыытын куттум, эмиэ күүгэннэрбэтэ. Аҕыйах розовай кыра кытыытынан баар буолла. Үрдээх онно чэ бу арыыга наһаа махтанным. 15 мүнүүтэ. Онтон буолла оргутан бараммын хаахырбын ол аҥарын куттум. Эмиэ 15 мүнүүтэ оргуйуохтаах. Куоппун кырыттан бараммын. Мине онтон бу алтаны куппутум дии стаканы. Арай амсайан көрбүтүм иһин биир били үөрэнэн хаалбыккын минньигэскэ. Инньэ гынаммын үс, үс алаата тоҕус, 12 стакаҥҥа тоҕус. хаакыры эмиэ куттум аҥаарды аҥаарды эбии уонна буоллаҕына 15 мүнүүтэ эмиэ оргуттум буккуйа-буккуйа ол аата всего 30 мүнүүтэ инньэ гынан бу көрүҥ эрэ хоп-хойуу уонна буоллар маны дьэ амсайыаххыт уонна манна урут буоллаҕына мин барыанньам хаакыра элбэх хаакыр баҕай курдук буоллаҕына билигин моонньоҕоно биллэр уонна били оргутуллубут буолан иһин онон манан моонньоҕон туохтара быһыыта таһаата моонньоҕон киэнэ баар буолар эбит. Бу эһиэхэ бүгүн рекламалыыбын туохпун бу Кэмпэндээйи тууһун. Бу Кэмпэндээйи тууһу буоллаана Дьокуускайга специальная пакеттана пакеттана атыыланар. Ону мин уолум отойун балыксыт Паапабыт эмиэ балыксыт, инньэ гынан балык туустууллар. Ол онно буоллаҕына куруук манныгынан туустууллар. Маннык буоллаҕына бу кыратык кутуллар уонна адьаха үчүгэйдик иҥэр. Уонна үчүгэй баатык ууллар. Бу бөдөҥө бөдөҥө отойун куттуҥ даҕаны бу мин тууһу бу туохтаатым эмиэ били сир луугун туустаабытым уонна дьэ быйыл бу хордоҥ Хордоҥу туустаатым манан эмиэ. Бу кэмпэндээйи. Ити кэмпэндээйи киэнинэ. Урут көннөрү туус этэ, билигин кэмпэндээйим киэнэ хайда эрэ түргэнник ылынар дии санаатым. Аны буоллаҕына иҥэринэн үрдээн иҥэринэ кырда малосолка да буоллар, онно бу эмиэ биир бүлүүдэни оҕурсуулаан бу оҥордум. Онтон буолан өсө бүтэһиганы биир тугум бу можжевельник кытыан. Кытыан отоно. Кытыан отоно бу бабушкаларга киириэхпиттэн ыла бу манан иһин дьарык интэриэһиргии сылдьабын. Тоҕо дьэ хомуллара даҕаны үчүгэй. Ити инньэ гынан бу маны буоллаҕына биир киилэ ууга биир ытыс тугу оргутаҕын 15 мүнүүтэ. Кытыан отонун. Кытыан отонун. Онтойгун хиэдэлиигин, күөх бу баар. Хиэдэлиигин уонна ону бу этэбиллэрин курдук туох баар араас ыарыыга бартыгар туһаныллар. Эн төбөҥ да ыарыйдын, айаҕыҥ иһигэр баас да буоллун, туох баарга бартыгар Бу былыргыттан, былыр-былыргыттан бу хахалар туттар туохтар. Ону болотон билэ мин көрдөрдүм, те билэргит буолуо, ол гынан баран мин бу быйыл манан бу бабыскаларбыттан үөрэнэммин манан туттар буоллум. Орто туруу бараан дойдуга киһи оройунан түһэн, эн холобур олорбутуҥ хэттуон үс сыл буоллаҕа дии. 13 сыл былаһын тухары холобур киһи ытык иэһин курдук бу орто туруу дойдуга олорон ааһаары оҕо төрөтөн, мас олордон уонна ыал буолан бу ытык иэһин толорон барыахтаах эбит. Он эн бу тиэргэҥҥэр кэлэн баран үрдээҕин диэн хөрү диэн хөхтүм, бэт элбэх бу олорон ааһарыгын бу ытык иэскин толору толорон эрэр эбиккин, толорбут эбиккин диэн санааҕа тиийэн кэлэбин. Бу хатыҥы өссө оннооҕор бу хахалыы сиэри-туому тутуһан тураараҥҥын, арааһа ыһыах туоҕар быһыылаах халамалаабыккын уонна бу олордубут мастаргын быһа быыкааннык да буоллар быктараҥҥын кэпсии түһэриҥ эбитэ буоллар. Отон ханнык баҕарар киһи уопсайынан бэйэтэ киниэхэ аналлаах, кини уйулҕатыгар сөп түбэһэр, санаатыгар, өйүгэр-санаатыгар бу маска тардыстар мастаах буолар хас биирдии киһи. Мин буоллаҕына бу былыр-былыргыттан бу хатыҥы үрдээҕин сөбүлүүбүн. Төһө даҕаны бу мин Мархаҕа хатыҥ сыһыыга төрөөбүтүм иһин, мин кыра эрдэхпитинэ биһиэхэ хатыҥ бөҕө баар этэ, ити эбэ кытыытынан. Ол онно сылдьаммын, тоҕо эрэ куруук аайы кэлэммин бу хатыҥ таһыгар олорорбун, хатыҥ таһыгар кэлэммин бэйэм баҕа санаабын, манна кэпсэтэр курдук былыр-былыргыттан отон кэпсэтэр этим билигин диэн ол бу түгэнинэн туһанан эттэххэ хатыҥ. Отон буоллаҕына бу хатыҥы буоллаҕына олордууппут уонтан тахха сыл буолла бу хатыҥ. Быппыычыкаан хатыҥы аҕаламмыт олордууппут. Манна буоллаҕына оттон манна диэн этэн аастаҕына биһи дьиэ туттаарыбыт бу Ксенофонт Васильевич сразу онно улахан хатыҥнары олордуталаабыта. Ол онтуктарбыт үүнэн, отойун кэтирээн, хайаан барбыттарыгар бу чугастааҕы ыалларым оҕолоро хаас кэлэннэр, хатыҥ уута боҕону сүүрдэннэр дэлби. Хатыҥы хатаран кээситэтилэр. Хороҕун аҕаламмыт манна олордо сатаабыппыт даҕаны кыайан үүммэтэхтэрэ. Онтон бу уонтан тахха сыллааҕыта чэ 15 иҥин буолла кырыыба хатыҥнары аҕаламмын бу олордуталаабыппыт манна. Инньэ гынан бу сыл аайы бу ыһыахха осынан халама ыйыыр кэмҥэ бу быйыл эрэ буолбатах. Мин буоллаҕына бу хатыҥнарбар бу арчылаатын арчылаан көрдөһөн бу халама ыйыырбын адьан сөбүлүүбүн. Уонна буоллаҕына урут хайда эрэ ылар кээһэр этим. Били бэс ыйын ааста даҕаны онтон дьэ быйыл бу мантыайбын туруорар санаалаахпын. Аныгыскы эһиилгэ дылы. Осынан оҕолорум кэлэннэр эмиэ манна халыма ыйыахтара, быйыл оттон кэлбэтилэр. Урут буолларына кэлэн эмиэ халыма ыйаан барар этилэр. Онтуойбун буоланы тоҕо эрэ хайда эрэ ылар иҥин кээһэр буолам этэ били от күн уота иһиэҥин диэн. Но билигин ылбаппын. Бу иһиэрин туомун толорон дьэ холобура эн бу халыма туохтаабыккын иирбит Бу хатыҥҥар хатыҥ мас буоллаҕына бэйэтэ дьахтар, кыыс оҕо туоҕа диэн ааттыыллар, хатыҥы маһа диэн ааттыыллар. Ону буоллаҕына бу халаманы биир төгүрүк сыл туруоран баран эһиилигэр ылан баран уматан кээһэллэр эбит. Бу тоҕо диэтэргин бу сир дойду айылҕа өҥүнэн үчүгэй баайы халаманы оҥорон таһаарбыккын уонна бу халамаҕын барытын иһиэр быһыытынан Үчүгэй баайытык бу маанылааҥҥын хатыҥ маска ыйаабытыҥ олох үчүгэй баайытык көстөр. Онон эн бу иһиэри-туому тутуһарыҥ эйигин барыта көстөн уонна биллэн тахсар. Уонна то ити мин эбэрим диэн оттон бу уохханыахтааххын төгүрүк сыл буолтун. Тоҕо диэтэрин ыһыл туораабытын кэннэ хаар амыыр күн уота көрөн дэлби бу туоҕун өрбөҕүн дэлби кубарытан кээһэр. Өлүһүн буоллаҕына эн үчүгэй баайытык туохтаан уулуу тутан бараҥҥын, хомуйан ылан бараҥҥын, матырыйаалын туохтаан бараҥҥын уматан кээһиэххин сөп. Ото бу хитиитин буолла салгыы атын туоҕунан эмиэ иилэҥҥин туохтуоххун наада. Бурдук бара туруон сөп. Отон быйыл буолаана бу манна эптим буоллаҕына бу туох Ыаҕайалары. ыаҕайалары Туос туоһунан ыаҕайалар. туоһунан оҥортоотум. Уонна томторуктаах. Томторуктары бу оҥортоон эбэттээтим. Томторук. Тарбыйах томторуга. Онтон буоллаҕына, оттон биһиэхэ быйыл буола бу малина олордубуппут. Олордубуппут. Онтойбутун буола хайын бэс ыйыгар ыалтан бile Лизаттан ыламмыт биэрбитигэр олордон бараммыт бу хайыны быһа уу кутаммыт тин ылынна. Эһиил бу улаатыаҕа. Эмиэ иһиэрин-туомун алҕаан, көрдөһөн бараммыт биһиги куруук аайы бу мастары олордуталыыбыт. Манна буоллаҕына дьэ бу хаптаҕастарым. Бу хаптаҕастарым вообще ырааттылар. Бып быычыкаанна этилэр эмиэ бу дьиэбит бу дьиэ кэлэрин хаҕана этэ. Инньэ гынан буоллаҕына бу аһадьахай элбэх отоннору биэрэттиир. Бу Үөһээ өттүгэр буоллаҕына оттон бу бары да билэргит курдук чыычаахтары кытта охсуһабыт. Үөһээ өттүн чыычаахтар ылаллар. Оттон быйыл ити Валентина Васильевна эппитэ дии били үөһээ өттүгэр били туохтары ыйыталыахха наада диэн. Кылабачыгаһы, елка оонньуурдарын, тыаһыыры диэн. Ону быйыл эрэ оннугу биллим. Инньэ гынан дьэ быйыл ол Валентина Васильевна сүбэтин дьэ толоруоҕум. Инньэ гынан мантан эмиэ баар үнүр ылҕаабытым. Онтон бу ылгыы сылдьан бараммын бу уһуллабын диэммин хороҕун ыллахаабакка турабын. Минньийбиттэр, бу бөдөҥнөөбүттэр. Итини таһынан кибэкки арааһын олордоҕум дии. Уонна буоллаҕына бу дөлүһүөннэр бааллар бу дөлүһүөннэри эмиэ. Уонна буолар бу баттаһаатары бу ити тымныы буолан наһаа туохтаата. Бу хатыҥнарын эмиэ бу бээби үһүгэр бээбит көтөҕөн аҕалбыт эмиэ хатыҥнар. Уонна буоллаҕына манна туохтар бааллар этэ. Тамалха. Бу тамалха. Бу тамалханы мин бу маарга эрэ баарын көрбүтүм. Оттоҕо эрэ мархаҕа тамалха маҕан биликир кустарник кустарник маҕан сирень курдук. Бу адьаххай кыра буолан баран тобус толору маны видеоларга мири талаабытым дии. Эбэккиилэрдээх мах маҕан эбэккиилэрдээх. Ону таһынан Ону та уонна буолла бу кини били улаатар уонна манна били сардааннар үүнээччилэр. Оны бу эмиэ бу черемуха. Бу папабыт эмиэ били Дьокуускайтан аҕалбыта кыырыс кып-кыра этэ. Эмиэ бу үүнэн эрэллэр. Черемуханы ол сайынан буоллаҕына оҕотохтуу хаһан да олордуллуо суохтаах эбит. Эбэһээт черемуха икки буолуохтаах эбит. Оччоҕуна били чугас-чугас бэйэ-бэйэлэрин кытта опыление бэсиһэллэр эбит. Сорохтор ити этэллэр дии черемуха хэрэккилээбэт черемуха баар эбит дииллэр дии. Онтуктара буолла оҕотох буоллаҕына хаһан даан хэрэкки биэрбэт эбит. Ол иһин биир черемуха олоно эмиэ турар. Бу манна бу эмиэ дөлүһүөннэр. Потом быйыл ити эппитим уонна дьэ хаамый-хаамый сөбүлүүр бу дьэ били туохтарым ол ити билигин туохтаан тураллар хардаана хэбэккиин боҕо үүммүтэ быйыл просто үүммүттэрэ төрөөбүттэрэ. Биириҥ быллаана итиннэ турар Дьаһардаана Лилия киэнэ бааллар. Уонна буоллаҕына бу былырыыҥҥыта өрдөөҕүттэн даҕаны диарадости бу үүннэрэбит биһиги. Эмиэ тымныы буолан быһыылааҕа туосын үлүйдүлэр куһаан баайы были таҥара кийиитэ дельфиниум булбат да. Дельфиниум. Уонна буоллаҕына дьэ бу буоллаҕына эмтээх Седая Вероника диэн Седая Вероника диэн эмтээх хыр хырайыгар бу быйыл хэбэккиилээтэ. Инньэ гынаммыт буоллаҕына бу өссө хиэмэтэ түстүн диэн бу эмиэ эмтээх. Хомуйбакка тураҕын. Хомуйбакка турабын. Уонна бу рябиналарым быйыл хэбэкки бу туохтаатылар ол астаахтар тими ол олары турар чыычаахтар ылан хэтэлээллэр бу тураллар. Уонна буоллаҕына бу боярышнигым Бу боярышниктарын бу эрэктии боҕо биэрэллэр, ас боҕо биэрэллэр. Бу боярышнигы буоллаҕына туохтуугун барыанньа гынан хомуйан оҥороҕун. Компот оҥоруохха Э, бу уонна компот оҥороҕун. Сүрэх ыарыытыгар уонна үчүгэй оттон. Боярышник кураанахта эмиэ иһиэххэ сөп. Бу тураллар. Бу барыта түүкээн кытыытыттан кэлбит. Мин дойдубуттан кэлбит. Васильевна дьэккиттэн көн боярышник. Уонна дьэ быйыл боруоста хонууга үүнэр хэрэкки бу барта мин тоҕо бу уотуа от боҕону үүннэрэн турар эбит диэмэҥ тойо даһына осонон бу манна киирэн баран иһэн ойуур оттотугар ол кэрдэн кээһэн туохтан туохтан баран били Каси охсон охсон кээһэн бардаххына онтукайгын туох да естественнай тугу биэрбэт диэн бол мин я быйыл бу оппун барытын үүннэрдим. Инньэ гынан буоллаҕына туох баар хэбэкки хонуу хэбэккиитэ бу тысячелистник пижма уонна буоллаҕына ол онно били хас киэһэ аайы тиллэн кэлэр маҕан хэбэккиилэр ночная ночная Гвоздика диэн ааттанар эбит ол. Ночная гвоздика диэн. Олор боҕо үүннүлэр манна ынырык элбэхтэр. Араас күөх хэбэкки хонууга үүнэр хэбэкки барыта манна үүннэ. Инньэ гынан арыы да эрдэ кэлбиккит эбитэ буоллар мин бассаапка бэйэм дэлби түһэттээбитим. Бу хэбэккиилэр бу. Аны боярышниктарым буола бээлэрэ бу үүнэн тахсаллар эмиэ. Хэбэккиилэртэн бу. Бу саҥа үүнэн таҕыста ити. Уонна буоллаана уонна буоллаана бу сардаан диэн хаҥа бу лилия сардаан биир көр бу хаҥа үүннэрэ хатаатым эмиэ бу хаҥа хаҥа лилия лилия биириҥ хэбэккиилээбитэ били быһаас хэбэккиилээбитэ улахан ровно хардаана курдук только кини туга намыһах Дьэ бүгүн көрөн үөрдүбүт, астынныбыт бэйэтэ кыра миини саат курдук. Элбэх даҕаны маһы олордор эбит уонна бу хибэккиитин арааһа. Хойутаан да буоллар хибэккиитин бу барабын кэлэбин диэн сылдьан һырыттар хибэккиитин иһин биир элбэҕи олордубут эбит. Киһи хараҕа үөрэр, сүрэҕэ долгуйар уонна бу күөххэ, айылҕаҕа чугаһа олох биллэр эбит диэн. киһи санааҕа кэлэр. Уонна быйыл буоллаҕына оттон ол биһи паапабыт бээтэ Сафон Васильевич илиитинэн бээтэ бу кубалары дьэ оҥорон бэлэхтэтэлээтэ. Онтон буоллаҕына эмиэ коронавирус буолан ханна даҕаны барбатылар сини дьээдьэлэ эр дьоннор бары нэһилиэнньэҕэ бары баар буоллулар быһыылаах элбэх тутууну арааһы бары оҥордулар быһыылаах буолбат да. Эһиэхэ бу биһиги олохпутун биһиги тугунан тыынарбытын билэн-көрөн. Ону эһиги туохтаан дьоҥҥо эргэ бабушкаларбытыгар тархатан хас биирдии оттон бу биһиги оппут маспыт бу биһиги бэйэбит ханаабыт биһи баҕанаабыт тугу киһи этэ били баарыҥа эппитим курдук киһи бэйэтэ мас батта диэн тураммыт эһиэхэ махтанабын. Онтон бастатан тураммын мин бу оскуолаҕа отон үөрэппит оҕобут буоллаа дьи. Ньургустаан мин оскуолаҕа сүүрбэ сыл үлэлээбитим. Онно буоллаҕына кини оскуолаттан отон бу ротационнайга барбытым уон сыл буолла. Кини ол аата быйыл уон биириһи бүтэрдэ. Первый кылааска киирбитим буолбат да. Оттон Ньургустаан миигин билэриҥ буолуохтаах, мин кабинеппар эмиэ сылдьыбыт буолуохтааххын, өссө кыратык туохпар сылдьан иһэҥҥин тоҕо эрэ ыалдьан да хайаан да тохтообутуҥ буолуохтаах буолбат да куруһуокка. Иньэ диэн тураммын оттон оҕобор быйыл наһаа үчүгэйдик үөрэххин бүтэрэн, ийэ дойдуга иэскин ытык иэскин бараары сылдьаҕын буолбат да. Иньэ гынаҥҥын буоллаҕына олоҕуҥ аартыга аһылыннын, Тулуурдаах, дьулуурдаах, туохтан даҕаны санааҕын түһэрбэт, үчүгэй, киһи киһитэ буол диэн тураммын алҕаан тураммын эйиэхэ бу бэйэбит омукпут, норуоппут харысхалын эйиэхэ бэлэхтиибин оҕолор. Сырыттын, харыстыы, араҥаччылыы сырыттын. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт, бу ыарахан кэмҥэ хайа да кэмнээҕэр тулуур, дьулуур, инникигэ эрэл, күүстээх санаа, бэйэ-бэйэни өйөнсүү, өйдөһүү куруутун баар буоллун. Масочный режимы бары тутуһуоххайыҥ, ыалдьымаҥ, бары доруобай буолуҥ. Аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.